Magrosaryo tana po. Hindungalang musing kekakedaralung banadwan mo King Diyos kekeng kahilangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kinglalig pa ang puning anak, ang puning balali, Espiritu. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang mayupayan tutu, dilalang kimbanwat yatu, at kang Yesu Kristo nga nakabugto nga ginutam, pengagliging upaya ni balalay Espiritu, mibayit ka Santa Mariang Virhen, lila sa lalam ng payang Poncio Pilato, mipaku King Cruz, metet mikutkut, tinipaya karing mete, King Katlungaldo, sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalukluk, Diyos igpang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan na mangketi, banmukum ka rin mabiyempong menga mate, sasalpantaya kong balalay Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King pangasamak ding santos, King pangapatawad ding kasalanan, King pangasublira mieding mete, at King biye alananga. Amen. Igpamiyati ka banwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nilub mo, keti sulip ang tibanwa. Inka kanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol king tukso. Lunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbunga ni ngatian mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbunga ni ngatian mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbunga ni ngatian mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ampon king anak, ampon king balalay Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggamang king alananggo. Amen. Ing mumunang misteryos king ligaya, ing pangasubli ng mebye, Jesus. Igpami at ka banwa, misamba ni lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi keko. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay paisawol king tukso, nuni kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbungan ng atiyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmo kaking grasya, ang Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ampon king anak, ampon king badalay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa puligaya banwaring sablang kaladwa. Lalo-lalo na rin ang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, ing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banuang Heso Kristo. Igpami at chubanwa, misamban yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, may pamintuan ng lub mo ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibye mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, mangay mo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapus kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo ka king grasya, Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasya, Ginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasing, ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasing, ginong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at man niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggunong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at man niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggunong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at man niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggunong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at man niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, inggunong Diyos at tsukeko. Nuan ka karing sablang babay, at man niya pa naman yung bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeniyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimuin sa jara, ligahay, ba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king lanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa puligaya banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang lakwas sa mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sing Maya Papasto. Pakaluluan mo kami. Inkatlong misteryos king ligaya, impamanipa ni Balalay Espiritu karing apostol at kang Maria. Igpami at ikabanwa, misamba nilagyo mo, datang kaya kaming kairian mo, mi pamintuan nilog mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi kay ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami. Emo kay paisawal king tuksuno ni kabos mo kami king sablong marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon pon kung oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka,
nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos sa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasyang ginong Diyos sa tsuke ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kig pa, ampon king anak, ampon king balalay espiritu. Antimoying sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggaman king alanganggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa pubalgay banwari sa blang kaladwa. Lalo na retang lakwas sa mga ilang king kekong pakalulu. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan mi Jesus, sing maya papastul. Pakaluluan mo kami. Inkapata misterios king ligaya, impamayuli na banwa ding angel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at subanwo, misambanyang lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo. Ipamintuan ng lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Inka kanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami, mangay mo kaya pay Saul king tukso, nunay kapus kisablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mit mo aking grasyang ganun Diyos at tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at manya panamaning bunganing at tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, nginiyampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan nginit kapilan man manggaman king alanang gayanas. O O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi,
Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa puligaya banwari sa blang kaladwa. Lalo-lalo retang lakwas sa mga kailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo Aligan kami. ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos king ligaya, ing pangakorona na banwa ning Virgen Maria, anting reyna ning banwat at yato. Igpami at ika banwa, misamba ni lagyo mo, datang kia kaming kairian mo, mi pamintuan ni lub mo, keti suli panti banwa. Ing kakanan mi kingaldo aldo ibiye mo kingaldo ngeni. Ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keko. Anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami. Emo kay paisawol king tuksuno ni kabos mo kami king sablang maroka, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ampon keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ampon keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini ampon keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, nimbungan ingatian mo, Jesus. Santa Maria Dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at keng oras ning kamatayan mi, amen. Ligay king pa, ampon king anak, ampon king baralay espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Ngenit manggamang king alanganggo, amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sa puligaya banwari sa blang kaladwa, lalo-lalo retang lakwas sa mga ilang king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing Maya Papastul. Pakaluluan mo kami. Bapurina. Bapurina hindu mapangalulum, biye ampong yung mga pangligan mi. Bapurini kangausan mi, ikim pepalakwa ng anak ng Eva, ikim pangis na wanling malalam, daranong kim matatangis kiting karinaningwa. Nga nawaring patulunan mi, baliktad mo kami wari ka ring matamo pangalulo, ampon nung mapupus na yung pangalako mi keti sulip, ipakit meke kami Jesus, imbungan ni masampat mong atyan mo, o malugod, o mapangalulu, o Santang Birhen na mayumong. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran at damang nanimpe nga ako ng Yeso Kristo ang ginumi. Manalangin tamo.
Diyos ming malugod, dampat nimbugtong mong anak, kimbiyen at kamatayan at pangasubli ng mi. Pepakit na kaya kami nga blas ng biye alanangga. Daptan mo sapo kimpauli ning kasantusan-tusan, arosaryo ni Virhen Maria, apakirasan min daptan ning kalamnanda, at layong akam taning pangakura, kinguli naman ang Jesucristong ginumi, yanasa. Magnobena tana po, kinginduta mga langanggang sao. Indungalang musing ke kakedaralung, banadwan muking Diyos, kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya bansaming beitan, at ding sablang bansa diyan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ningig pa, ampuaning anak, ampuaning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, antimo nga anak na ningnuan na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawana, ban parangalan tayo at manalangin, para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tamo po, ing pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod may dibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ba may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan kimi labas sa panahon, kelingwan may ting mata sa dangalan, may kasala kami karing kekeng kapatad.
Lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa. Patawaran mo kami, kimpamani siming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi, impakaluluan mo kami. Bibiye ke sana kapilan man, antimon tunay mo nga nakatapat. Maria nga lang dungis, talaning munag, me pili ba, yung pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamalan ay induning nga lang hanggang sao. Manibat king krus, Jesus binye nakake kami, ba maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming ke kang anak, ngayon ming ke kang sao, hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at paketi king yato, kaluguran na hindu, biriyan mong di na ke king kasakita na ning ke kang anak, uli ning sikanan mong ibat king ke kang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios, tinggap mo ing kayang kaburian, agyang emo atalos. Ikamiman atin keng krus sampon kapag subukan, paminsan-minsan may bug na keng misaldak akapibabatan, lusok mimpa kamala na indo, idake mo kami, king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios, ipaganaka mo kay kami ngalangpat na, ing lugod ning Dios kay kami, king pakibatanong anding panalangin mi, king bage anong makanano lang lusok makakayap ke kami. Pasiknangan mo la ring puso mi, banadalami ang krus, anti ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king nino mandara kay king krus ng Kristo, alang salayng dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamalay na indo, niyang isipan mi la ring kekeng pigagap, mo pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo karing aliwa. Saupan mo kami ngaya po sanda ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan daring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamwa mo mi keka, kekeng indo. Ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong maginalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot
maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran ka ring liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamalayindo, saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kawani kay kami, kingig pang at tsubanwa, at kimbalang metong at metong kay kami. Kingmit mong kapanaligan kay ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning mapanlwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para kimpibale-bale. Induming alanganggang saup, pinirira kang reyna ning kekempibale-bale. Bendisyonan mo rin kekem pamilya, king malusok mong lugodindu. Manano na sana yung sakramento ning kasal, buklurana lang matalik dim miyasawa. Bangka nito, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugudla, antimon ng makanano in lugod ng Kristo kin Santa Iglesia. Bendisyonan mo rin sa blampengari, lugoran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala na karela ng Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na nintune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin nilalalong ipanibala rin kaya na kanyeni. Dinan mo kengan masabal kin dapat mindikilan, bangawan mi inke kendake. Kanito maging santungan ning kapayapan inke kaming pibale-bale. Antimo, in sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika inke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagul aldoldo in tuneming lugod kin Diyos at karin paramin tao. Bangka nito, in katuliran ampong kapayapan, masayang magari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Amen. Kayadwanan, king induning alanganggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alanganggang saw, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan, mamasa kami keko. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mikapmon kami keng Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Banal doldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, Santimoy ka. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamo kamit mapakumbabalob, antimoy kay kang anak, Yesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi pangabating na nimpa makikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli na ning kasalanan, ay emisinisyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Banatalos mi kinging Diyos, magsalitaya ke kami, karing mga palyari king biyemi aldo-aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banal do-aldo, manalangin kami, kimit nung lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Banatalos mi ngulaganing pamanyang baking Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami. Banda guling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ng Espiritu Santo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karingaliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban napakilala ming dangala na nimpa magobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mit mong sipagan at kalawsan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan ke kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban nakilala ming dewa kanan ning pamagdulop, king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapaperwisyo karengaliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pami palaganap, king pibandyan aniting yato. Malugodayin do, sopan mo kami. Banidake milaring aliwa, king gelingan mi,
para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban tanggapan ming kay kang katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyu. Malugodayin do, saupan mo kami. Baning banala espiritu tay ranet pasiknanganing santo papa, ding obispo, ampon ding pari. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal na bokasyones king pamagpari at biye relihiyoso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban nadalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang e pamakibalo kayo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king nano mga tutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, kinging Diyos siyang makiupaya kaya kami ampong king sabla. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lugub king karinaning igpang at subanwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban kanita mati kami at suking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo ampong karing paraming tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami, king kamatayan daring pakamalan mi, king biye pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodayin do, saupan mo kami. Banding kapatad ming meyang unabi, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ngeni tahimik tang manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ang kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan ke kami, ingala ang gamong sao. Gino, binyemay Maria kaya kami, bang maging induming makatalagang sumahop kaya kami, kimbalang pinandit. Ibiyam mo kaya kami, ingrasya maksakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngaduan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang ko kupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking mahalat. Ipakit me inganak mo, anong lukumi sadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningaduan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Jesucristo, tunay at tsuking kasanto-santusan ng Eucharistia. Sa sambanda ka, metulayang igpa, king iya, ampongi ka, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo ng sabla, king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami, ingrasyan tunay kapasalamatan, para king ang gandapat ning igpa, para kaya kami. Lawos kaya sana lub magsalbat, karing kasalanan mi, at layong keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ngalanganggang igpa para king kalam nimbiye.
lelanganin sablang makapagmulalang bagay keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, bangka pamilatan dagulin lugod mi para kaya ka. Babon sabla, pasalamatan miyingig pa, intinubod na kakaya kami bilang peka maragul diling tanda ng kayang lugod, banikabos na kami at hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, imbinyeme kaya kami imismong indumo, bang maging indumi ang alanganggang sawok. Manano na sanan ding dakalakalam at tinggap mi ulining kayang pamamilatan. At lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula ka panaligan, king malugod ng pakalulo ng Diyos, ang pongking alangangga ng sawop, ning malugod mingindo. Daptan mi sana kapilan man imbanal ng kaburyan ng Diyos, at manatili kaya sana kinlugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, Igpa, Anak at Espiritu Santo, miyabiin dangalan, ligaya, ampong kapasalamatan, ang gaking alanganga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesukristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin ke kaming kalungkutan. Bani pakit mong masala ke kami, ingulaganan ning kainan, at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo, ingdeta sanang hanggang ating kapanandaman paulining sakit. Akilala ra, king makabilang la karing mepili, ayawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mo la, king kekang kasakitan, para kimpangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ng misteryo ng kamatayan at pangasubli ng may biyening bugto mong anak. Depat mo yung pamanatbos king ketawan kimip nung kapanaligan. Papasyag mi iting misteryo king sakramento ng Eucharistia. Saupan mo kami. Bandago lalanlikat, imbunga na nin dapat mong pamangabos. Kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Nagyunigig pa po ni anak po ni Banal Espiritu.
Maya pa gat panapon po kaya kayungan. Kanitin ba na lamisa, yabe talak kaya katamang panalangin, din ka pasalamatan ng balayan ng Maya Papastol, lalong-lalo na rin kaya katamang mas sponsors, Legion of Mary, Sita Celis, Erwin Dizon, Marjen Gonzales, Marcel Gonzales, Marieta Gonzales, JD and Maricel Madlambayan, Flora Santos, Ian De Los Santos, Ariel Basilio, King Special Intention Dari, Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Net Di Malanta, Kelvin Tolentino, at Kim Birthday Dari, Lolita Hernandez, Lourdes Cortez, Normita Tolentino, at King Kaladwa Dari, Ines King Kayang Death Anniversary, Matilde King Kayang Ninth Days, Leonor, Noli, Edwin, Emeteria, Felipe, Francisco, Ruperto, Teresita, Remio, Virginia, Cyrus, Joaquin, Violeta, Leuterio, Javier II, at ding sablang mayango na biye. Talakad tapo. Antipona para kimpa magmula. O Diyos, akekeng talapaglualo, emukesa kakalingwan, parati mem pagkaluban sikanan kekang balayan. Nung kaya bera ka agyang metong mo manaldo, may git kem pa kamalan kesa aking libong aldo no ka rin paman. King lagyo ng ipam po ng anak, po ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo. At kaya kan timurin. Kapatad, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal Eucharistia, kambering kaya katang panalangin at kayadwanan, king pamagdebosyon tamo, king indu, ning alananggang saw. Batagan pong maging karapat dapat sa siyan talapamo at panyawad talang kapatawaran, dig sablatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko. Kin Diyos, ang mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong binaking isip, amanot dapat, at ngayalawang kakulangan. Uli dito, ipaniga po kukan Santa Maria ang Kaplanman Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ing panalangin ko kin Diyos sa ginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangad sana king biye alananga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O mayupayang Diyos, kapilan man maluguday pa, ing pamaningat mo miraras lipat ding angganan daring lahi at bansa, painturo king puso ring sablang mabye. Ding pamisagsagan at tatalakad ning makasalanan ming pangataw, malasaklasan na king alino ning makayatyat mong gamat. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Migsalita yakana po yung Ginoo, nga na, anak ning tao, magsalita kang laban ka ring pamuntok na ning Israel. Sabyan mo, ingula karela, at king ako, ing Ginong Diyos, pasabi ko karela, king ila, makalunos nala ring pastol ning Israel. Lilingapan niyo yung sarili yo, dapat kapilanman eyo lalingapan ding tupa. Inuman yo ing gatas, may susulod kayong imalan, amegawaking bulbul daring tupa, at pupulkerwan niye impe kamasanting diling tupa, ban kanan niye.
Dapot, kapilanman, eyulalinga panding tupa. Pepa kaya panding masakit, eyulay nuluring may sugat, at eyula penintun ding may lili o ring may bating. Bagkus, meging mabagsik kayo karela, misal baglaring tupa, uling alalang pastul, at ding mangalyap alasip, ilaring may kamate, at mengan karela. Iti yang sangkan, nung bakit, lito-lito la ring kanakong tupa, karing mangatas a bundok-bundukan at bundok. Mi kalat laking yato, at alametong migmalasakit o meninton karela. Ngeni, ikayong pastul, ako yung Ginoo. Makiramdam kayo king sabyan ko ke kayo. Kabang ako ing Diyos sa mabye, mayap ing makiramdam kayo kanako. Lisuban dala ring mangalyap alasip, ding kanakong tupa, peterala at pengan, uling alalang pastul. Erala pigkapilitan penintun ding kanakong pastul ding tupa. Ing sarili ra, iyang karelang lilingapan at taliwaring tupa. Inya ikayong pastul, makiramdam kayo kanako. Ako ing Ginong Diyos, papasyag ko ing ako ing ke kayong kasalang. Ilako ko lake kayo ring tupa ko, at kapilanman, era na kayo paintulutan maging pastulda. Eko na paintulutan, kinging sarili yu, yamo yung bukod yung lingapan. Iligtas ko la ring tupa ko, at eko paintulot, ing kanan nyo la. Ingamano, ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Dali tapakibat. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. King di ko tamalabong, karina ko papagpainawan. At king makapasno danuman, karina ko daralan. Pagkaluba na akong bayong sikanan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Tatayra na ako king dala na ning katuliran. King uli na ning kayang lagyo, agyang karing libis sa mapanganib. Karin ko dumalan, ala kong pitakutan. Uling ikay ing kakong katambayan. Ing pamarugmut tukod, ilang kanako babye, si kananalog. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit daring kasalang ko. Buntok ko king laro kayang lalanyan, tula ko e makanyan-kanyan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Pawanging kaya panat lugod, ilang mamantabe kanako. Karing sablangal doning biyeko, at king balening Ginoo, manuknangan ko, manggaman kapilan. Ing ginuyang pastol ko, nano pang kailangan ko. Parang alantaya po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Tapat yung Ginoo karing sabla ng pangako, at pawangang mayap ing dapat na. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya kan timorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ig kayarianing Dios kawangis niya ning metong nga taong ating pitatamnanan ubas. Linwalyang aba kamaranon ban manintun aupahan ng magobra king kayang pitatamnan ubas. Kay ba't nang may kasundo king upang meto nga denaryo patingapon, pepapuntala na la king pitatamnanan ng ubas. Linwalyang pasibayo itang maga alas 9 ni ngabak at mintaya king palengki, at disna na laring mapila na kataong talatalakad ka rin ayalang daraptan.
Nga nakarela, munta kayo namang makipag-obra. King pitatamnanan kong ubas at dinanda kayong sapat aupa. At mintala ka rin. Pasibayo yung linwal bandang kaugtuan na yaldo at bandang alas 3, iba't meog 2. At makanyan mo naman ing depatana. Malapit na mong alas 5 inyang linwal yung pasibayo at may nakit yung aliwa pang taong pakatalakad ka rin. Bakit sisiran niyong patingapon keti at ala kayong daraptan? Nga nang kinutang karela, kasi po walang mananggapan obra kay kami, ngaram may kibat. Nung makanyan munta kayo naman at magobra king pitatamnanan kong ubas, nga nakarela. Hinyang may bengi na, nga naning makibandiking kayang katiwala. Hausan mo la ring magobra at bayaranan mo la king karelang upa. Magmula ka, karing tauling mekwa at tauli mo la ring menuna. Inyang linapit la ring meyakwang megobra itanggat panapon, tinanggap lang manunggala denaryo. Inyang ding minunang grupo ilaring linapit, isipan daking tanggap lang maigit. Makanyan man, tinanggap la namang manunggal a denaryo. Inyang tinggap dala ring upara, may reklamo laki makibandi. Metong lamo pong oras may gobra dening tauling areni, ngarang sinabi, bakit pekiyo pa yun lang, upa, kaya kaming may gobrang patingapon, amibata, king pali ning aldo. Habaabe, nga naning makibandi king metong, era ka peperwiswan. Ewari may kipagkasundo kang mibarayanan metong adenaryo, halika. Tagapan mo yung upa mo at muli na ka. Buri keng upahan kalupa ning upa mo, ing tauling megobra. E kuwari harap pating buri kong daptan karing kwalta ko. Magkagalang mga lalo ka mo, uli ning maghanak ako. Nga nang may mupus migsalitang Jesus, makanyan lang maging mumuna ring tauli, at maging tauli ring mumuna. Kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap agat panapon po kaya kayungan. Anya po nga nako, maralas ko po kaya ng siping tang baryo kaya king kalulot ulimpuri maku dagul na po ken. At dening matwang dalagan dara na, baliya po mina, nang kay po tuki na ako nitang metong tapong mitagan, adisnan ko na mo. Siguro deng mapilan balo rin pong etang, ne po. So dala na ako puken. Misan, ibat ke puken, kay bat yatad na ako keta ke kami. Pero bayo na ako papuyatad, ima ko, sinabi na ka rin kapatad ko, palisan niya yung mula, nga na. Sige, kay ba't yung may malis mula sa lira kong ice cream, nga na. So, ito po yung pisabira. Siguro po may gumpisala mga alas 3. Mayari la kay ba't na rin halos sa 2 oras sa alas 5. Anya pong bayo mag alas 5, kanita kay datang ni nga po ko, hatad na ako. Si pagdama, malis lang ako. Yapi niya ako, may kiyabe-kiyabe ko naman pong may kipalis-palis ka rening kuya, ne po. Anyang alas 5 na, bateng-teng na eh. Nga nang mga ko, o yan yung mga ice cream, mabatan nyo na eh. So, seli na lang ice cream. Balo ko po rin, tamong may gobra, ilamong ating ice cream. Yako pilang kumupong minutong may kipalis-palis, ne po. Tsuketa sulok, pero nga nang maka ko. Inaos na ako at dinina na akong ice cream. Ngarang may miro rin koya. Unfair! Unfair! Ngara. Bakit? Wapi naman ne po. Pilan kumong minutong may malis. Ila, 2 oras lang papalis. Pero may nga lang ice cream. Pero niya nga ako, dininanak pa mo rin may itong ice cream. Nga nang makarela. Bakit? Eko wari may nga ice cream. May nga ngara. Buri mga na ice cream yung wali yun. Buri.
Tintampi sa sabyan. Hala. Kaya makantay ta. Nepo. Kaluguran kong kapatad, warian tiyan mo naman, ingke katamong ebanghelyo ngeni. Menupaya kanong magobreng ni makigabun, at may gumpisala keta nga ba kamaranon. May kasundula, ingupa, meto nga denaryo, pati ngapon. Anyapin, anyang alas 9 linwalya, kinangwane naman. Alas 12 linwal na naman, kinangwane naman magobra. Alas 3 linwal na naman, kinangwane naman magobra. Magagalas 5 na kano, kinangwane naman pong magobra. Anyang magsweldo na lakay ba't ning patingapon, una mula rin tauling megobra nga na. Dininandalang manunggal denaryo. Deni mong minuna, mas makabaking megobra karela nga na. Nya siguro mas dakalya, ingke kami. They were expecting more. Anyapin, anyan lumapit la, aro, metong yan naman denaryo, ing binyera karela. Ngeni, magreklamo la rin. May ngari ka rin kaputol, unfair, ngara. Pati nga po miyang pibata, ingaldo, pali ingaldo, at may gobra kaming pati nga po. Samantalang deni, pilan lang oras may gobra, metong denaryo kaya kami, metong denaryo yan naman karela. O na yung pekibat ni nga pong gino, hewari, may kasundo ka, tangana. Anyang bayo ka mag-obra, meto nga denaryo, isabi ta. Kaya binying meto nga denaryo. Binyene, hale. Ngeni, pirayit na ka, nga na kaya. Lina naman. At nga nang sinabi kaya, ekwari pwedeng daptan ng burikon daptan, kareng kwalta ko. Pwedeng maging mas magana ka. Karengaliwa, ang diyang pangela makaing dakal, pegobran. Kaluguran kong kapatad nga nang sinabi, o kagalang mga lalo ka uling, maganak ako. My dear brothers and sisters, so yan po siguring kilalanan tamo kay nga pong Gino. Nang kaya naman muli na nitang inigewa ko inige depatan ko para keka, ini sinakripisyo ko para keka, itambala mo, nga pong Gino at inyang utang, keka tamo, ali. Nune, it always flows from the goodness and the kindness of God. May natili tat magbubukal ketang kayang kayapan, ketang kayang lugod ke katamo. Nganapin, justice kanu, to be fair is to be just, ale? But justice is just the minimum requirement of love. Take note, minimum yamo. Pwede kang dagdag kanini. O inanoy mo rin ang sabyan, you could still be generous. Malyari kang maging maganak ka. Liban pa kitang maging fair ka at just ka at makatarungan ka. Kaluguran kong kapatad, o yan, ning hamon na, ning hapong Gino kay katamong yan Nung makanano tayang kilalanan, panay tayo pong sasabyan, God is good, data mo? All the time. Hali. All the time, God is good. Nga tamo. So, tayo pwedeng siranita. Uling that is true and that is very evident in God. O yan, yung kay katamong kilalanan. Itamo po kasi, yung kay kagising mo, o santing kagising, mahayap ka Pero limbawa, yung paring mataba, may palaway kay salamin, may taba na ako na naman yata nga ako. Lungkot ka. Bila ko nakakengmud. Ale, kalwal mo kita, ikit mo rin kumbento boys, pigbuisitan mo na lang. May sira na ingaldo mo, nepo. Pero ali, kay nga pong Gino, kaya makanyan. Kalel dot kauran, mayap ya. Mapali ang pong marimla, mayap ya pamurin nga pong Gino. Masakit ang pong manawa, mayap ya pamurin nga pong Gino. Because God is good all the time, and all the time, God is good. O yan, ingke katamo nga pong Gino. Mahayap ya kapilanman at ing grasya na ipagkalub na kaya katamungan pakain tuliran meman o meman pakain tuliran. Amen. Manalangin taking malagod tangi pa amit mong kayapan alub makiramdam karing panalangin ding kayang anak ngatangan pong manalangin ginumit mong ganakamong pakiramdaman ding kekeng panalangin. Ginumit nung ganakamong pakiramdaman ding kekeng panalangin. Para king maglakbe, Iglesia,
Banding kayang galame, manatili lang patutu, king pakalulu, at ganakaning ginu, karing sablang tao, ipanalangin ta aking ginu. Ginumit nung ganakamang pakiramdaman din kekeng panalangin. Para karing pamuntok ding bansa, maging tapat lasalub, king karelang kasuywan at obra, para king ikakayap ding sabla, ipanalangin ta aking ginu. Ginumit nung ganakamang pakiramdaman din kekeng panalangin. Para karing hanggang kayanakan alalaki at babay, ban mi biye lang dakila pa mi biye, agpang karing turunang Kristo, at agpang karing paralaning yato, ipanalangin taking ginu. Ginumit nung ganakamang pakiramdaman din kekeng panalangin. Para king kekatang kapamisanan, ban nung makananong tinanggap tang mangayap abage, ibat king Diyos, makanyantala naman sanang idake, ding kayang kanwanan, karing kapuspalad ke katamu, ipanalangin taking ginu. Ginumit nung ganakamang pakiramdaman din kekeng panalangin. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamo, yulino sana king kairian ng maligaya, ring kapatad tamong meyang unabi, ipanalangin talaking ginu. Ginumit nung ganakamang pakiramdaman din kekeng panalangin. Ngeni, adwan tamo po yung sarilitang kapagnasan. Ipa, itatagming kayarian mo karing kekeng sarili at pagkaluban mo keng makaintinding puso, mami nga kilala yung kaburian mo at harapat, ingi katula mo. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang tinape yang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kekan magawang tinape ning biye. Ipurin Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang alak kayang pangmikeka, alakay ba't king ubas at pipagalaning tao para kekan magawang inumaning kaladwa. Ipurin Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon matanggap la arapaning Diyos sipang mayupayang tutu. Tanggapan ay saning ginoy tindawang karinggamat mo, king kapurit kaligay ng kay lagyo, king kaya katam kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Oy pamimiglalang tanggapan meeting kaya kaming sakripisyo anting metong abanala pamidibayan regalo. Kapaminataning pamidaon miking binyemo kaya kami tanggapan mineman sana. Ingkalam ning kekang sarili. Itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atili kaya kayo. At kaya ka Yat na yorem pusuyo. makayat nano king gino. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Emo kailangan ing kapurian ay payabot mi kaya kauligiti makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan kalam yan na mangibat keka. King babyeming kapurian kekay kami mo naman ing makinabang ati kami mo rin ing susulong king kekang grasya kapamilataning pakamalan mong anak.
Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daradit mi kaya kang ligaya. Layon makyabe kami, kingalangtok ng dang pamamye kapurian kaya kay niya ng amingan, pupuri. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mipno yung banwa king yato king kaya kang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin kingambon ning kekang espiritu man para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapiraso ne. At binyene karingke ang disipulos nga na tanggapan niya iti ko nga nat kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batang minapon kinwaning kalis at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, walan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ang kalis ning kanakundaya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karindakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinupliyang bebye, I Kristo datang niyang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Iniangening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miya daraon miya keka o ginu, ing tinape ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuri mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka, at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o Ginu, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco. Florentino ing kaya king Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miet ding sablang mayango na biye amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bielananga. Kambening wana Virgen Maria induling Dios. Kambenang San Jose mal ng esposo. Rinwana apostoles at ding sablang santo sa may matula kaya kaking kabaning panahon. Layon po riyan nakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristo, anak mo. King kapamilatan at kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Manalig king kaya panat ganakaning ginumausta mo ka rin panalangin tiruna ning Ginong Yesus. Igpami at suka bano, isang lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ni loob mo, kaya tisulip antibano. Ing kakanan mi, king aldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngini. Ampong ipatawad mo, kaya kami rin salami kaya ka.
Anting pamatawad mi karimi kasala kaya kami, mga imke pa isaul kintokso, no ikapos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, banking saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan, kabang paninayan miyang nuwa na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayo payan at indigaya, manggamang king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawan ming kasalpantayanan ning kaya kang iglesia. At nagpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan netong iya. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginuman at tili sa kapilanman kaya kayo. At kaya kang timurin. Pakit tapo'y may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakadulwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakadulwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Niyo'y kordero ng Diyos, niyo'y milalako, king kasalanan ng yato, nuwan laring may yaos, king apuna ng kordero. Gino, matampan tanggap kaya ka, tapos ikasmiyay nga mano mo, pumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gakimbiyela na. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Dapat ning espiritual lapapang kinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan na sakramento. Kaluguran da ka, maigit kin sablang bagay, at pag nasangku, intanggapan da ka. Dapat pawuli na ningin pinandit, era kaya tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual kining puso ko, kakaulan da ka. Bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong kendubusan in sarili ko kaya ka. Mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa higpami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit na pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karinda kalatawo. Ipanalangin mi,
Antabayanan mo la rin tao mitutukan manintun panulo para kaniting sakit. At mampat kim pangakalat no. Kambilan at ingatan mo la rin doktor. Narsis at ding sablang lilingap ka rin ni salunan. Bang makasuyo ka rin masakit. Kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawan na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapaynawan, detang mayango na biye. Pagkalan mo kaya kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, bang magobra kami para kingi kakayap din sabla, at bang makasawap kami karetang atsukim pamangailangan. Ipanigap po mi kaya ka, impatuknangan mo na impangakalat niting virus, at impangakabos mi karin takot mi. Pagkalam mo itiking ka pamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pomagari kambe mo, king kambe tunganing banal Espiritu, Diyos, manggamang king alangangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi. Nune bagus mo kaming ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanwanan na Birhen. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. panalangin kinginduning kapaldanan. O Indong Maria, panekan saslag kindaralanan ni antimong metong awaga ng kaligtasan ampong kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi kaya ka akabulasan ding masakit. Aking krus may kirake king kasakitan ng Jesus. Papanatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mi. Ika Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi. At apipiho mi ing ibiya mo iti, bang kanita, antimo karingking kanan ng Galileo. Makapagbalik kami, kintula at magpesta, kay ba't ngiting kapagsubukan. Saupan mo kami, o indunin tula, ing manusig king kaburyaning igpa, at gawan mi, inga manwa ng Jesus kaya kami, aminako king sarili na king kasalanan mi, at memusan ka rin lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilataning krus, kintula ning pangasubling mi. Amen. Antipona para king pamakinabang, alang kupas sinlugod ning Ginoo, at parati yang makasadyang magligtas. Manalangin tamo. Oy paming malugod ka pamilatanan niting sakramento, gagawan mo kaming metong kang Kristo, king lalong pamakiwangis mikeya keti king yato, makapakirake na kemansa na king ligaya na karinbanwa, anong nuya mabibiyat magari kambe mo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos manggaman, king alananga. Amen. Ing anghel ning Ginoo, pepabalwa ning Birhen Maria. At kinagliyala lang ng banal na Espiritu. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Noon ka karing sablang babayi, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko, alipaning Ginoo. Malyari kabud ka na, kung tingging kas mo nga manong. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Noon ka karing sablang babayi, noon niya pa naman yung bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. In divino verbo, mi katawan niyang tao. At may kisawot siya kay katam. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka. Noon ka karing sablang babayi, noon niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang naning penga ako ng Jesucristo ang Ginoo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa apong grasyang ginoming Diyos, ding kaladwami, at tampat king pamamalita ning anghel. Akilala min pamikatawa ng taong Jesucristo ang anak mo.
Uli na naman yung pamaylasan at kamatayan king krus. Apa kebuta naman saning pangasubli ng digaya ng pangasubli ng mebye. Alang-alang saboy ti king ginumi buring Heso Kristo. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggamang kapilan. Amen. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit manggamang king alananga yanasa. Ligaya king igpa, ampong king anak, ampong king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man manggamang king alanganga. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya kan Timore. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan. Berin kay kong familia, kilagyo ng ipaampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ni umeta na king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat kin Diyos. Baya pabegi po kay kong Maya pabengin mo naman po.